Keseruan Papio dan Mamio review dessert dango, yaitu salah satu jajanan tradisional Jepang. Kelihatan mereka sangat menikmati setiap varian rasa, dan mereka pun menentukan mana saja yang menjadi favoritnya. Enak. Ini harus dark coklat ya. 1, 2, 3. Ya udah. Ya, ini yang unik, enak juga. Aku 1, 2, 3. Hmm. Enak.